uso. Saidu Mahenge pvanu yetsi mdjau. Sanga idjo yena home mwambazo hau. Nano wababa wontsi wahimi ndro wazivama. Wo wadjomba no wabaye warenda weza ladhimu Adinani msaha hadjange pvanu daima. Ibrahima Abdu Djaye, mbaba wa nia ndjema. Yetsi mone, tsi mone muongo wandru. Yetsi mone, tsi shukuri ye Samiu. Na Swati mwendza baraka ye Harune Saudjisa. Na Rashadi mwe mama Hana na mdumishe mahaba. Wo wananyaho, ngwawo furaha na raha na hudjibiwa. Mwana Nasrati, nge pvanu ye nguzi piho na huzeleha. Samuati ye nge pvanu ye hazisiha. Kwitaba ye kadjalala ye haswafiha. Hadja yahonese raha, hamba siri burahiha. Saihati wa baraka, hamba zo zila wa shakarabi hati sule, hamba mwana tila leze mraya wa Marseille, pia wa kufereshea. Yetsi mone, tsi mone muongo wandru. Yetsi mone, tsi shukuri ye Samiu, na Swati mwendza baraka, ye Harune Saudjisa, na Rashadi mwe mama Hana, na mdumishe mahaba. Wanaume wadaho, wadalia ze ndrongo ngazidjisao. Ismaeli, ngurumovu na mali Yo. Ndjema ola mlindwa hadja, Rashadi kadja huku. Udjarihimi pia, ohatru ridja humwandjia. Yetsi bode, yetsi bode muongo wandru. Yetsi bode, yetsi shukuri ye Samiu. Naswati mwendza baraka ye Haruni Saudjisa. Na Rashadi mwe mama Hana na mdumishe mahaba. Watataho, we mingwa zino shoreya ye wakaya ndo. Asha Taiburwa, mdzadze mdjisa djezi nde huriparo. Na Zaina Taiburwa ye nguhupvamo. Tumaiburwa nge pvanu hadjihusamu. Na Fatima Almasi subusa ya mbude harwa hadja. Zuhurwa ye na Janeti wahimi wazigabili kijara alidjaye, ye udjisiza ye shuhuli. Aziza Hamada na Mariama muhoro wa kweli. Yetsi bode, yetsi bode muongo wandru. Yetsi bode, yetsi shukuri ye Samiu. Naswati mwendza baraka ye Haruni Saudjisa. Na Rashadi mwe mama Hana na mdumishe mahaba. Wababa wema, wanu ndo wendza zo hamba ngwazirendao. Shofera Mondoha, mbaba mdjwa uloza nguhutsa buso. Saidu Mahenge pvanu yetsi mdjau. Sanga idjo ye na home mwambazo hao. Nano wababa wontsi wahimi ndro wazipvama. Wo wadjomba no wabaye ngwarenda weza ladhimu Adinani Msa, hadja nge pvanu daima Ibrahima Abdu Djaye, mbaba wa nia ndjema. Yetsi bode, yetsi bode muongo wandru. Yetsi bode, yetsi shukuri ye Samiu. Naswati mwendza baraka ye Haruni Saudjisa. Na Rashadi mwe mama Hana na mdumishe mahaba. Wananyuho, ngwawo furaha na raha na الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Salama salimina nawe. Mwana Rashadi tsoha waho maduna. Tsoho waho azona mayi. Ngogo muridja dingovu. Ulepvo muridja ibwesha mndro. Ba wonde yaho mayo na leza, huka wawono wadjo na zitsana na zilembwelembwe zindzana shihaba. Kwezi watukufu wahe ledjidji le Tsanga mdjini. Wazalendo waho mdjini wa Manye Tsanga. Wakairi wahe Ngazidja ne Tsangaya. Heze daraja zahanyu zontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, osiku wa leo unu rirumwa dahoni hunu. Tsena rirumwa wandru watsiro haku, haku, haku. Hauka rirumwa wo mdji we Tsanga mdjini. Harumwa le daho la mzishe. Harumwa ye famiyi ye Nyamwankodo. Ikao, ngamdjo kara dhini trendeze wa ulauli wao baondo na wandzia pvanu. Nimwoneseni nyi mndru wa maweni, rarumwa pvanu, le daho raka ulidja linu. Hauka tsi mwamba pvanu ka mndru mzishe. Harumwa le daho le, ye famiyi ya Nyamwankodo. No dahoni hunu, ye mbaba yalitawaliya. Hadani ngaridjo vumbuwa, ye bwana harusi kaondo ramrenga. Ye bwana harusi ramrenga. Ofisiye mwana Rashadi. Woyi hazalwa Rashadi ni Muhammad Abdou Ngasi. Ikao wonde yaliusa. Ngapvo yalari yalatsuziza. Laka hasili, laka samadju. Na bombe ola na zungo wana. Woyi Abubakari Shilifi. Nde mbaba urilele mwana woyi. Owa baba. Mheshimiwa Dahali Mzoba, banja. Ni baba lugogo sha, mshishi. Owa baba kwezi, watawaliya le daho linu. Hahandani ngasina Saidi Mmadi Saidi. Ngasina Abdallah Mohamed Hassan. Ngasina Alwaziri Sabi. Mohamed Abdouraouf. Ngasina na Mshanga Maswali. Wao ndo wababa watawaliya le daho linu ha muhtaswar. Baada yapvo, ngasina wadjomba wa baraka watawaliya le daho linu. Ahmed Said Ahmed. Ngasina Abdallah Said Ali. Ngasina Abdurrahim Bwana. Wawo ni wakubwa wa mahambo wadjomba, wala wo baba na unatina wakunguwa, sha wadjomba lo dahoni unu apva, ngasina Hamdan Ahmed Said Ahmed, Abdallah Said Ali, na Abdurrahim Bwana, na Sheikh Ali Abdou Hassan. Wo mbaye. Sheikh Ali Abdou Hassan, wawo ndo wabaye walo dahoni unu apva. Na Mohamed Ahmada, na Mohamed Abdou. Wawo ndo wabaye walo dahoni unu. Apvo nge msamdjuwa wandru rarumiwawo, ikao, wawo tsi wandru wangu harumwa yentsi. Kwezi watukufu wa daho djitukufu. Rirumwa pvanu, ni famiyi ndji halisi halisi, sha leo ngarikungwa wa muhtaswar. Haukaya, mwana Rashadi, haka hwenda dosoni na tasbihi, hata uwaye shindo mfi ya djumba uzi wawo. Yapvo kamruha, mwana Rashadi randzi hata uwaye shindo mfi ya djumba uzi wawo. Apvo hozuna huwamba, hahuzuna mashinda, huzuna ze noho wazisisa wekoni mtsana. Hauka mwana Rashadi mfaume woyi. Namtrendeni sevo, yeko ribalilo wana. Hodahoni yalilola. Basi, yakantsi hamala homararu hadzima. Haukamba we, efamiyi ya Ali Mze Hamadi. Basi ne famiyi mwando hadjaye ikao, iyo mdjini Maoni ya Itsangaya. Ngasi ne famiyi ya Ibura, ya Sheikh Ibrahim Milali, fundi watru Ibrahim Milali. Ngasi ne famiyi ya Ali Mze wa Hamadi Tije. Ngasi ne famiyi. Ngasi ne famiyi na mdji ya Itsandra mdjini. Na Maweni ya Itsandra. Efamiyi na mdji ya Itsandra mdjini na Maweni. Ikao, wabaye, wano dahoni iho. Ngasina Alhadj Hafidhu Milani, wa Milani Ahmad. Ngasina mwando hadjaye. Ngasina Mavuna Madihali. Mvuni ya Bambao. Madali kubwa Mavuna Madihali wa Bambao wa Dahanga Buza, Baba Baraka. Ngasina famiyi Mze Hamadi. Lala ho mdjini Tije, Tije Baraka hamwe Itsandra ya hatru. Deuxième capitale harumwa Imbangani. Baada yapvo, baba wa baba, wa Rizalia, binti Harus, ikao, oyi, binti Harus yazalwa ni shofera wa mwando hadjaye. Shofera wa mwando hadjaye. Hadumwani Abdallah, ahali djaye, Sabambodo. Ngasina na Général Abdallah, attends, Général Abdallah. Ngasina Yusufa Hadi wa djaye, Maweni ya Itsandra. Ngasina Sule wa Hadi wa djaye, Salimani ya Itsandra. Ngasina Directeur Satulu, Maweni ya Itsandra. Ngasina Ali Mbadilo Guro, Maweni ya Itsandra. Ngasina Ismaila wa Hadi wa djaye, Maweni ya Itsandra. Ngasina Adinani wa Msamwandze, Maweni ya Itsandra. Adinani wa Msamwandze, wa Msamwandze. Ngasina fundi Magaba. Ngasina Murini Mwandjiye. Nana Twahiri wa Hafidhu wa djaye. Ngasina Mze Saida Mmadi wa Mbayolo, apvo Mngu kutomba unono, insha Allah. Saida Mmadi ambeshezi. Kwezi, watukufu, wanambelo daho la wandru wendji. Sha ngarivumbua wa mutaswari ba ritsilembezwa wazee hakuu. Apvo ritsaka uvumbua ezitwa zahe le daho. Baada yapvo, iwaombe wa baba watrende le daho lilo, sha ngamdjuwa uka mwana Rashadi, walola le daho la Mwandani. Le daho la Mwandani, wombe mdjuwa mawe. Mi no pvanu nze mba umi mwe. sha ntsudjivumbua. Kwezi watukufu. Harumwa wadjomba wa Baraka, sha wo baba wa Baraka karina udjuwa uswati rivumbuwe wandruza shofera, rirentsi o wandruza bwana Ali wa Mada Abdallah mdjomba Mdahoni. Ikawo Dahoni handruza bwana Ali wa Abdallah. Yuhe Ibrahima wa Abdu Djae, mbaba mlo Dahoni iho. Ibrahima wa Abdu Djae. Ndiho Ahmed Djohar, udjula ha Molosho, capitaine Molosho. Wadjomba walo Dahoni iho, handani, ngaridjo vumbua, bwana Ali Mohamed Abdallah, ikao, uwo, nge mdjomba Mrandrazi na Shawiri ya kantsi pvo tsango dju. Hadungwa ni Hamidu wa Ibrahima Milani. Ngasina Ali wa Iburwa Salima Nyetsanga. Nana avuka wa Iburwa Milani Papa Sudeis. Na Madi wa Iburwa Milani. Madi wa Iburwa Milani. Nane fundi watru woko nge Bushini mbutu djela djari wone mbapvi. Muhammad Fundi. Kwezi watukufu, wandru wadjomba ha Mutaswar. Owanaume Dahoni ya Mutaswar, ngaridjo vumbua Muhammad Djambaye. Rivumbue Nurudini wa Yusufa. Rivumbue Ridjali wa Hali wa Djae. Rivumbue Papa Zainuddin Ahmed Ali wa Djae. Rivumbue Muhammad Shofera wa Mondoha. Kwezi watukufu. Baada rivumbua ka shofu. Le daho linu lisi laswili Tsanga mdjini. Basi ye mbaba ulo harumwa ye famiyi na mdji, aba uli Tsanga mdjini, ya tawala le daho lilo, Abdallah Said Ali. Baada yapvo ngasina mdjomba wa Baraka, Said Mmadi. Kwezi watukufu. Ha Mutaswari wo ndo wandru wari rumo dja udahoni hunu. Wa urarumi wao ri wavumbua. Kwezi eri ruma djeri lende. Pvanu riruma he miadi le daho linu lafungatana ne daho ilo, lalo mdjini mone Tsangaya. Ya ndola, ikao, ye ndola iyo, risa ritine shefungo sha sharia, aba hange ndja waruma zitrendwa. Baada yapvo mwana wa ina wa Mungu, heli ratsaha rakubaliwa, ye mfumbili ya pveheze tsihu, insha Allahu Taala. Baada swalati dhuhuri. Apvenge mwana ka upveheze tsihu. Yo lazima ngajua ukaya, wo mwana wo kore kwa tasi yo mbaha bamba, habiyaza, officier wa kamili. Hata za jeshi yo mbaya, ukawa officier wa kamili. Rijua kaya mbaya ha bamba. Shara ndzimu ndo hoze tsihu wa bandu beheka kwa mahaba. Riko beheka kwa mahaba, ije pvaze mwana wa Baraka uwo. Yadje naze ntsihu dahoni hari. Riombele yao ke kamisi la afya. yaive unononi, na harumwa heri, insha Allahu Taala. Yadje, yazuhali ho dahoni iho, yarizale wana watso washashi, insha Allahu Taala. Natsorizala kipvidjo kadje sana kati, natsoza 12. Wo wana. Wo wadjuhu pvatsi ne ndabi. Oka wana 14 ni mndru ndjo kauzaya. Oka mushindo wa mawisa. Sha ngarombo Mungu, yazana 12 ho dahoni iho, insha Allahu Taala. Ikena mwafaka nayo. Iyo, ngele bombe rimwombeleawo. Sha ngaridjo hambia uka bwana harusi Baraka. Pvohori pvedje mume maswa, yadjana milemani, yadjana tsidje, yadjana zontsi, wa baba djana limao. Ngapvo tsi upve katsa mtsodeni, kamlima djubo he mlezi mfi. No uvoshe we utibwe mbo wa tata. وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعليكم السلام, watukufu wa mdjini Dimadjuwe Tsangaya. Maweni. Watukufu wa Maweni Tsangaya. Upvadzima sha pvo yo de dharura. Kwezi watukufu walawa harumwa mdji wa Maweni. Kwezi watukufu wa Tsangaya mdji. Ezo hambwa zambwa he faswaha. Amma rambiwa rime pvanu, he kawaida ya upveshela marahaba, hele dzina la watukufu wo dahoni. Le daho linu amani namna mwalamba kwezi, mlidjuwao, etarehi yahayo. Rashadi, wa Muhammad Abdu Angaza, wo mndru yazalwa, yadjuhulwa harumwa kabila nne. Ikawa nyamakodo wa Kulamani. Yono nyamakodo ya Mada Abdu Afefumu ikawa nyu mdji wa Bwamaweni. Hadjuhulwa harumwa nyamakodo Msambudju. Nyamakodo Msambudju. Yo handuza Abdallah Madi ngamdjuwao harumwa le daho la nyamakodo Msambudju. Hadjuhulwa harumwa Nyazirumbeni. Wa Nyazirumbeni kawo, ye mbaya hawo, ye yatrendea uparo bwana Idi, na Swaliha Hasani, na Kasimu Hasani, na Shabu Hasani. Kwezi kadjakaza hapvo, sha we mwana mwenye makotso. Hauka Abdu Angaze ya mzaya, Muhammadu Abdu Angaze mwenye makotso. Kwezi, le daho linu na baba, sha tsi kana trendeza ze fami no wabaye. Ngilo na wababa, ngilo na wadjomba. Kiasi ka mwavumbwa pvanu. Sha he makati yanu ikao ndo litawaliwao le daho linu. Yakanilo, karibu pvanu halawa duniani, e ulirithi, Abdallah Muhadi Hassan, ikao yakanilo Abdul Majid Yusuf. Sha hadungwa ni Said Madi Said. Hadungwa ni Mohamed Abdul Rauf, ikao nde mwinyi le daho linu. Hadungwa ni Muzawar Al Yaman. Hashangiriwa ni mazimedji wo dahoni hunu, na Abdallah Said Ali, na Abdulaziz Said Ali no wadunga. Kwezi ngapvo wabaye, akatsi mwa Kasimu Hasani na Swalihi Hasani na Abdul Shabu Hasani. Ngapvo Isa Swalihi, ngapvo Shabu, ngapvo Ali Abdul Hasani, ngapvo Ibrahima Kasimu. Ngapvo wadjomba ikao ndo wenye daho linu, na Said Ahmed Said, Said Ahmed. Nele tengo la dunga apvo ikao ngapvo Abubakari, ikao nde mbaba ulo pvanu. Abubakari Shifi yalawa harumwa mdji wa Mroni, kana udjo mdiwaza. Ni jimla hele tengo ilo pia kwezi. Washukuriyao mdjo hanyu harumwa mdji ulawo Maweni mdjo hanyu pvanu. Washukuriyao ulawo Maweni mdja pvanu. Na mshukuriyani heze ngao za hanyu. Na mshukuriyani nisho mwabaliya, na nde mahaba. Na mshukuriyani ne pvauka mwanibala pvanu, rongo Mungu dje mnike utsara mdjini 2000. Sha ngapvo mdjomba ikao mo dahoni hunu. Ikao tsi mwantsi wa miswa ikao ni Mbirilizi. Na Abdurahim Bwana, uwe kadjulala redja djuwa le daho linu habari. Kweza ntsa usamaha ka mndru wa nduzangu, sha mi tsi mndru wa za ndrongo zinu, sha pvo nahima pvanu, mndru wa nduzangu, uwenyezi watso pvanu, wadjibu nitekeleze mbapvi, apvo ntsa usamaha, nombesheleani marahaba, nele pvaoni watronike wa Tsaramdjini 2000, elera mwarambia, rimbali yo djana yo, eka Mngu apvendze, ikao odahoni hunu, ngapvo Mbaye, na Muhammad Madabudu, na Ali Muhammad Bwenali, wondo wa baba odahoni hunu, ndjawadiwaza sha zikaza wantsi wa mwiso, ili rihatimishe ze ndrongo izo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korongo waligohamba. Ila nde salamu ya hemu utukufu wa Maweni, wo mdji wa oharumwa le daho la Mzishe, daho na livumbu harumwa ze kabila pia. Kwezi ngarombo Mngu rumie ziwidjana mengo mine pvanu eka Mngu apvendze, iyo ndiyo rumia wapvaha inu, nasi ngarumiao ziwidjana we 20, dereva. Dereva. Kwezi ngapvadje, akaoneka ndru warwaliwa, ndru lirenga, yapvo ngarumunika wakala unu, wahowa uruma, mtsanganye nao, mwabikabisha marahaba, uruma na ubukwezi, wassalamu alaikum. Maweni, ngamdjuwa ukaya, o wakati mwaparwa, mwamba mdje mbehele pvao, yapvo wandru wenda mbiyo, wabwaze mabiro watsaheni haruma. Sha mwaruba ngandzo kukina sabuni, sha ile uredje mwa yele biro lahayo. Apvo kwezi wende na olimu, walekeza tabaruku, ya nkarwa, ya hanywa ze kwezi, na ze 20 kwezi, watukufu wa Maweni. Antsa usamaha kwezi, mutengwe, akamili numeni, mtsudjwa ze ndrongo zinu, eka tsifanya ponto, na uswamihi, sha ndo handu zangu, akamili mndru wa Sheikh Hassan, ni mndru wa Swalihi Hassan, ni mndru wa Kassim Hassan, arungwe ni wadunga apvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا رحيم المساكين يا ذا الجلال. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وعافنا واعف عنا إنك أنت الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله. Marahaba.